Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus no yog. Ob peb hnub no mas kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas thiab kuv mas kuj nkees nkees tsis xav los saib xov xwm lossis los taug xov xwm los rau peb sawv daws tau mloog thiab tau kawm ua ke tias muaj tej teeb meem no tsis tshwm sim tuaj li lawm. Ces tsis paub tias peb hnub no ua cas kuv yuav qaug qaug zog li xwb ua rau kuv tsis pom qab li cas li lawm. Ces muab los kov xov tooj los yog kov xov xwm los yog txog tsi los kuv nkees nkees li lawm na, peb hnub no mas nkees ntau lawm. Ces lub sij hawm no kuv kuj los npaj tau ib rab xov xwm yuav hais txog cov Suav lub teb chaws uas ntsib teeb meem loj tshaj plaws nyob rau tam sim no saib yog li cas. Txij hnub uas lub 8 hli dhau los no, xws li lub 7 hli yuav tas rau lub 8 hli ces peb kuj pom ua ntu zus dhau los thiab kuj muaj txog tej yam uas tshwm sim nyob rau Suav teb dhau los no yog. Xws li nyob rau lub teb chaws Suav ntawd lub Kuam Tsau, Hu Bab no yog, Kuam Tsau thiab Hu Bab no mas yog ob lub nroog uas raug teeb meem loj tshaj plaws tam sim no yog dej nyab no na. Dej nyab nyob rau hauv lub nroog Kuam Tsau thiab Hu Bab ntawm no mas yog lub teb chaws uas hauv lub nroog uas nyob rau hauv sab Suav teb ntawd raug dej loj los nyab ua rau niam txiv pej xeem raug teeb meem loj tshaj plaws dhau los lawm. Mas los txog rau niaj hnub nim no no mas kuj muaj txog xws li uas tej uas kuj muaj txog li uas dej nyab nyob rau sab Suav teb kws raug ntau yam teeb meem tshwm sim tuaj. Xws li kws nyob rau hauv lub teb chaws Suav mas nws kuj muaj txog li uas cov kws raug nkawj plev na, cov kws raug nab tom tuag lossis raug tias raub ris teb mus rau lwm kub tshooj mus rau lawv hu ua kab poj tsov no, ib txhia hu kab poj tsov no mas kuv kuj tsis paub tias nej hu li cas tiam sis mas cov kab poj tsov uas nyob rau tej lub qhov av tej tus loj loj na, tej tus loj loj ib nkawm kaus hniav li no ces nws loj loj na. Ces nyob rau sab Suav teb ntawd no ces nws kuj muaj txog tej yam zoo li ntawd tshwm sim tuaj no mas rau qhov dej los nyab rau lub teb chaws Suav ntawd tas no ces ua rau tej tsiaj ntawd tsis muaj chaw nyob no ces tej tsiaj ntawd los nkag rau hauv neeg tej vaj tej tsev. Ces tsis hais nab los tej raub ris teb los mus txog rau ntau ntau yam tsiaj nyob rau hauv ntawd, nyob los nkag rau hauv neeg tej tsev ntawd no ces ua rau ib tsoom niam txiv pej xeem thaum dej rov qab nqig lawm no ces lawv rov qab los mus tu lawv tej vaj tej tsev no ces lawv tsis ceev faj thiab lawv kuj tsis ceev faj tias ntshe yuav muaj nab lossis muaj tej raub ris teb ntawd no yog. Raub ris teb mas xws li uas nyob rau peb muaj tej qhov mas peb kuj tsis paub tias raub ris teb mas nws ho los nkaum zoo li cas no yog. Kuv yuav piav txog me ntsis rau peb nyob rau yav qaum teb no mas hais txog raub ris teb mas kuj muaj thiab tab sis mas tej zaum yog muaj toj roob pem siab thiab ces nws kuj muaj tsawg zog xws li uas nyob rau yav qab teb kws mus xws li peb teb chaws Nyab Laj no nyob rau yav qab teb kws nyob rau lub huyện Ea Súp ntawd no yog, huyện Ea Súp ntawd no ces txog lub caij uas muaj ntuj nag no ces tej raub ris teb ntawd los rau hauv vaj hauv tsev los nkaum rau ntawm tej uas kis ntsa tej mus txog rau ntawm tej uas khaub ncaws yus tau hnav ne, ces nws los nkag rau tej khaub ncaws ntawd no yog. Nyob rau sab Suav teb no ces tam sim no kuj yog muaj li ntawd, rau qhov nws twb los tsis muaj chaw nyob ces raub ris teb ces nws los nkaum tej tiag khaub ncaws tej no ces ua rau tej niam txiv pej xeem uas los khaws tej khaub ncaws ntawd hnav no ces thiaj rau plev na, tus raub ris teb plev mas mob tshaj plaws li os. Ces ua rau ib tsoom niam txiv pej xeem kuj muaj txog cov uas raug nab tom tuag thiab raug cov raub ris teb no plev tuag no ces kuj muaj txog li uas ntau tus thiab, xws li uas muaj txog li kuj muaj txog li uas txhiab txhiab ntau tus uas raug nab tom thiab raug raub ris teb plev thiab raug nkawj plev no na yog. Xws li cov uas raug nkawj plev no ces kuj yog nag xob nag cua loj dhau ces muab tej ntoo uas nkawj nyob ntawd ntsawj lov tas thiab ces nkawj tsis muaj chaw nyob ces nkawj plev, nkawj kuj los plev cov tub hluas lossis cov neeg uas muaj 20 xyoo rov saud li yog 30 tus thiab raug nkawj plev. Xws li uas cov uas raug nab tom mus rau lwm kub tshooj lossis mus rau raub ris teb los mus rau kab poj tsov tom no ces kuj muaj txog li uas 15 txhiab lab tus na, coob kawg nkaus li. Yog muab hais txog cov uas raug dej kuav no ces nws kuj muaj li uas 106 leej ces mus tsis paub tias dej muab kuav mus rau qhov twg lossis dej muab tshoob mus rau qhov twg lawm, ces kuj nrhiav tsis tau li lawm no yog. Ces tam sim no kuj nyob rau ntawm uas lub pas hluav taws xob uas loj tshaj plaws nyob rau sab Suav teb kws lus Nyab Laj hu tias đập Tam Hiệp no yog, lub pas ntawm no mas kuj yog ib lub pas uas txaus ntshai tshaj plaws li vim tam sim no ces lub pas ntawd yuav luag tawg thiab no ces ua rau ib tsoom nom tswv Suav lawv kuj muab tso cov dej tawm mus thiab xws li tias lawv twb tso yog hnub tim 16 lub 8 hli dhau los, thov txim, yog thov txim, yog lub 8 hli dhau los no thiab yog. Hnub tim 16 lub 8 hli dhau los no ces lawv kuj muab tso lawm, lawv kuj tso cov qhov, tso dej lawm, tab sis mas nom tswv Suav kuj tsis qhia rau cov niam txiv pej xeem kws nyob rau yav qab dej hais tias lawv tso lawm. Ces ib tsoom nom tswv Suav lawv kuj muab zaj no zais cia no ces ua rau ib tsoom niam txiv kwv neej tsa kws nyob rau hauv lub teb chaws Suav lawv kuj chim thiab tu siab tias nyob rau tam sim no nyob rau nom tswv Suav txoj kev cai koom sam tam sim no ces nom tswv Suav yeej tsis hlub txog niam txiv pej xeem li lawm. Ces tam sim no lawv yuav ciaj thiab lawv yuav tuag los nyob nyob rau ntawm lub ntuj pom zoo thiab nyob rau ntawm uas tias huab tais ntuj pom zoo lawm xwb no na, raws li xov xwm tau hais li ntawd. Ces tam sim no yog peb muab saib yuav nyob rau ntawm hais tias lub dawj taab hiaj mus rau yav qab teb kws xws li ntau ntau lub xeev kws nyob rau yav qab teb no yog xws li uas cov uas lawv los ua movie, xws li uas lawv cov uas movie uas zoo zoo thiab sib ntaus ua tau zoo zoo kws lawv hais tias Thiam Hais, Thiam Hais no yog. Thiam Hais no ces peb tej zaum peb yuav tsis paub tias Thiam Hais no nyob rau qhov twg. Ib txhia ces peb kuj paub tias Thiam Hais nws nyob rau qhov twg, tab sis ib txhia peb kuj tsis paub tias Thiam Hais nws nyob rau qhov twg no yog. Kuv yuav los qhia txog ib me ntsis nyob rau Thiam Hais rau peb paub tias Thiam Hais nws nyob rau qhov twg no yog. Thiam Hais ces kuj yog nyob kiag rau ntawm tus dej uas lawv tau lub pag hluav taws xob uas loj tshaj plaws nyob rau yav qaum teb no na, nyob rau yav qaum teb uas ces nyob rau yav qaum teb no ces nws kuj los nyob rau yav lub xeev Thiam Hais ntawd no ces nws kuj yog nyob ti nkaus rau nram ntug hiav txwv no yog. Ces yog lub pag hluav taws xob ntawd tawg los no ces lub nroog Thiam Hais uas nyob ti nkaus nram ntug hiav txwv ces ntshe yuav mus tag nrho rau nram hiav txwv lawm. Ces kom peb sawv daws paub tias lub Thiam Hais nws yog nyob rau nrad no yog, nws muaj ntau ntau lub nyob rau yav qab teb na. Yog peb mus saib nyob rau hauv tias duab teb chaws mus ces peb thiaj yuav pom txog tias tam sim no lub pag hluav taws xob uas loj tshaj plaws dawj taab hiaj ntawd nyob rau qhov twg, nyob rau peb tsawg lub xeev li nyob rau yav qaum teb ntawd. Ces thaum uas lub pag ntawd tawg los ces yuav los raug tsawg lub xeev nyob rau yav qab teb. Ces lub uas yuav raug teeb meem loj tshaj plaws ces tej zaum yuav yog lub Thiam Hais, vim lub Thiam Hais no ces nws nyob ti muaj ntsis ti rau nram hiav lawm no. Ces yog muab saib mus saib los ces kuj yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws li, xws li ib tug tus nom tswv uas saib xyuas rau txoj kev uas, tus nom tswv uas saib xyuas rau txoj kev uas mus los lossis txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau hauv lub teb chaws Suav ntawd no ces nws saib nws muaj lub npe hu tias Vương Trường Lạc no, Vương Trường Lạc no ces nws kuj hais txog tias muaj txog 250 tus dej mas nws kuj yog ib qho uas xws li lub 7 hlis dhau los mus txog rau lub 8 hli no mas loj tshaj plaws li no yog. Ces cov nroog uas raug dej nyab loj tshaj plaws no ces nws nyob rau hauv lub Quảng Đông, Quảng Tây ne, Diễn Châu ne, Hồ Nam, Hồ Bắc, Diêu Tây ne, Tứ Xuyên ne, Trung Khánh ne, An Huy ne, An Huy. Tab sis lub uas raug teeb meem loj tshaj plaws ces nws yog lub uas Hồ Bắc no na, mas nws yog lub uas raug teeb meem loj tshaj plaws nyob rau tam sim no. Ces ua rau ib tsoom niam txiv pej xeem kuj nyuaj siab thiab hnyav siab kawg nkaus tias tam sim no muaj txog tej teeb meem zoo li no lawm, nom tswv Suav los tsis quav ntsej no ces ua rau lawv nyuaj siab kawg nkaus. Lawv tias tam sim no txoj kev cai koom sam nyob rau lub teb chaws Suav ces lawv tsis quav ntsej txog tej pej xeem lawm, lawv tej pej xeem yuav ntsib teeb meem li cas lawv kuj tsis quav ntsej. Hais txog cov uas hu xov tooj mus, hu xov tooj mus rau lawv cov nom tswv uas tuaj mus pab rau xws li tej kev ntsib teeb meem ntawd no ces twb tshaj li uas 1500 ntau zaug tseem tshaj tseb no li lawm peb npaug rau saud lawm thiab no na. Mas kuj yog cov neeg uas hu xov tooj tuaj tias saib puas muaj lwm txoj hauv kev pab rau cov niam txiv pej xeem no ces ua rau nom tswv Suav los lawv kuj tsis quav ntsej txog thiab. No ces tam sim no no ces peb muab saib tias nyob rau hauv lub teb chaws Suav no los ib tsoom niam txiv pej xeem kuj hais txog tias thaum uas tus kab mob sib kis nyob rau hauv teb chaws Suav los tus nom tswv Suav no los kuj tsis quav ntsej txog, ua rau tus kab mob sib kis no mus thoob plaws rau lub ntiaj teb lawm no los cov pej xeem Suav nyob rau hauv lub teb chaws Suav los lawv kuj hais li ntawd thiab. Tam sim no xws li hais tias lub 2020 dhau los los kuj muaj dej nyab thiab dej kuj muaj ntau ntau qhov teeb meem tshwm sim tuaj thiab. Ces kuj yog tej qhov teeb meem uas loj tshaj plaws nyob rau lub Suav teb thiab no ces peb muab saib nyob rau hauv tias chiv keeb dhau los kws nyob rau hauv Khiav Dim no yog peb muab saib nyob rau hauv Khiav Dim no ces kuj yog ib yam li uas thaum uas cov neeg Yixalayees no mus poob kev mus ua qhev nyob rau hauv lub teb chaws Iziv los ces thaum uas Muxes mus coj lawv tawm hauv teb chaws Iziv los ces kuj muaj teeb meem ntau ntau kawg nkaus rau hauv lub teb chaws Iziv ua rau cov nom tswv Iziv ntawd kuj tsis tso cov neeg Yixalayees tawm. tsis tso tawm li. Yog vim li cas? Thaum xub thawj ces kuj yog lub teb chaws ntawd kuj tsim txom cov neeg heev tshaj plaws, cov pej xeem os, cov uas poob mus ua qhev ntawd heev tshaj plaws li ces ua rau Vajtswv pom hais tias qhov no yog ib qhov teeb meem uas loj tshaj plaws li no ces Vajtswv thiaj li kom Muxes mus coj. Thaum uas Muxes mus hais ces xws li hais tias tus nom tswv huab tais nyob rau hauv lub teb chaws Suav, nyob rau lub teb chaws Idia, thov txim, nyob rau lub teb chaws Iziv ntawd los nws kuj txaus siab tias yuav coj, koj coj mus los tau, tab sis thaum kawg yuav coj mus ces lawv kuj tsis pom zoo mus ces Muxes thiaj li kom Vajtswv ua lub teb chaws ntawd ntsib teeb meem. Xws li ntsib teeb meem mus txog thaum kawg mas thib ib nws kuj yog dej nyab, dej txias ua ntshav, muaj qav, muaj kooj, muaj yoov, muaj ub muaj no, mus txog thaum kawg ces thiaj li mus txog rau qeb uas tias thawj tus tsiaj lossis txawm yog neeg thiab tsiaj los yog thawj tus yog tub ces yuav tuag du lug no yog. Ces Vajtswv thiaj hais rau Muxes kom Muxes muab ntshav los pleev txhua lub qhov rooj uas ntaus cim tseg cia es kom Vajtswv cov tub txib los tseg tseg cov neeg ntawd no na. Ces dhau li ntawd ces thiaj li ua rau vaj ntxwv nyob rau thaum tiam thaud vaj ntxwv nyob rau hauv lub teb chaws Iziv ntawd nws thiaj li chim thiab tu siab tias nws tus me tub hlob uas tuag lawm ces nws thiaj li tso cov neeg Iziv ntawd tawm no yog. Tam sim no mas peb muab saib rau lub teb chaws Suav ib yam nkaus li ntawd na. Tam sim no huab tais Suav twb, cov pej xeem twb raug teeb meem, twb tej nom tswv twb raug teeb meem xws li tias muaj ib tug nom tswv uas nws twb tau los so hauj lwm nyob rau hauv nws lub vaj lub tsev lawm tab sis mas dej tseem nyab nws lub vaj lub tsev ua rau nws ploj lawm kuj tsis nrhiav tsis tau nws, tam sim no kuj nrhiav tsis tau nws no yog. Mas yog tus nom tswv no mas kuj yog ib tug uas muab hais tias thaum uas Amelikas thiab lawv sib cog lus mus kom ib rooj plaub ntug kom tsis txhob muaj ntxiv tab sis tus neeg tus nom tswv ntawd nws tsis txaus siab no ces nws tsis kam no ces tam sim no tus nom tswv no nws cia li nyob rau hauv lub tsheb thiab ces dej cia li muab nws tshoob tsis paub mus qhov twg lawm, lawv kuj tseem nrhiav tsis tau tus neeg no thiab no na. Raws li uas xov xwm tau hais li ntawd. Ces tam sim no yog muab saib txog rau lub teb chaws Suav ces muaj teeb meem ntau tshaj plaws nyob rau teb chaws Suav na, xws li dej nyab lauj, txoj kev mob nkeeg lauj, xws li hais tias txoj kev uas tej tsiaj qus ntawd los tom tej neeg tuag coob li coob muaj ntau ntau li na. Ces zaj no kuv muab los hais tso tseg no xwb es peb mam li sib ntsib thiab npaj siab tias nej tseem yuav ntsib kuv rau lwm zaj thiab es qhov no kuv muab los tham los tso tseg no xwb, peb mam sib ntsib dua, sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.